Azul, ansuf yes-wen ɣer ttṣawra-agi i d-newwi n téléphérique n temdint n Tizi Uzzu i yetteddun akken iwata. Yettwafteḥ ass umenzu n yennayer akini 2970 neɣ 12 janvier 2020. Akka d-tettwalim, qwa lɣaci, qwa lɣaci irezzun ɣer téléphérique-akini n temdint n Tizi Uzzu ifetḥen, u d ayen ara yessefsin ɣef lɣaci i yettneqqilen ladɣa gar la Nouvelle Ville akk d tlemmast n temdint. U diɣen yettaweḍ, akken teẓram, les cabines-agi ttawḍent arma d la gare multimodale, akken s-qqaren, n Buhinun. Ihi, akka tettwalim, yeqwa lɣaci irezzun ɣer, bac ad ddun. Tiswiɛin llan kra tteddun bac kan ad d-walin, ad jerrben d acu d téléphérique-akini, amek ileḥḥu, u ad ḥussen iman-nsen akka ddan deg igenni n téléphérique. Akka tettwalim les cabines-akini ileḥḥun s lemɣawla, u diɣen ad xaṣṣen les encombrements. Gar-aneɣ kra n wussan, ad wen-id-nawi ttṣawer daxel les cabines-akini, imi ara d-srifgent di tama ar tayeḍ, u diɣen ad nwalit ma yella yewwi-d ayakini ɣef la circulation automobile i temdint n Tizi Uzzu. Neẓra kan wid ara yenḍerren s téléphérique-akini, d les transporteurs habituels, lkiran akked les fourgons-nni, taxi, bla ccek ad nḍerren, ad neqsen les clients, u d ayen ara d-yawin iɣeblan i wid iqeddcen deg uḥric-akini n transport, meɛna lɣaci ad yefsus fell-asen, ad ifsusen fell-asen tlufa, ladɣa wid yettneqqilen gar la Nouvelle Ville akked le centre-ville, temdint n Tizi Uzzu. Tanemmirt-nwen.